Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin, papagayam. Hinday ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 32. Agikinaasi ken agiinnayat kayo kitdi. Agpipinakawan kayo, kas iti panangpakawan ti Dios kata kayo, babaan ka ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Isukat a panaw-panawan na kanila kay mo takas na ti ugalim. Nalaing ka sumao. Umay ko kumakasarita nila kay ko, auntie. Awan dito'y balay. Jak amo no sa dino tinapanan na. Tunggal adasan mi pagkinawatan pumanaw. Diyak mo no sa dino ti pagsapulag kan ko na. Basol mo nga men. Di na kumamat pabasulan na, auntie. Manupay laabulan di anak mi. Ay, jak amo. No sa dino ti ayan nila kay mo. Birukam! Makalawas na sana nagawawid nila kay ko, pare. Inaldaw abirbirukak. Ipaw-awir ko pa ni baby ije karuba min. Amom ka dino sa dino tayan na, pare. Diyak mo apay manaw nila kay mo iji balayo. Ay, apay manaw. Nagsinungbat kami laeng. Ngampimanaw matan. Anya, mat ni kumpare ko. No kasta ti aramiden na? Uwan nga rod. Manipod nagdan na kami. Kastante aramid na. Pumanaw na agapa kami. Bayamare, tano makita, katibagak nga gawin. Alamang nga rod, pare. Pangaasim tani kaasi kami mat nga agina. Manupay laabulan di anak yo. Dua pa'y laabulan na, pare. Kaasi mo. Saan arumbang apumanaw nila kay mo? Nukas tang adda diyo nagkinaawatan. Pare Miguel! Pare! Sikamat gayam pare. Umay ka kadi agila ko itinating mo? Wen, dagitaman dagitila ko. Nagadumay. Manuasa ako na kita Una, katsika ngay, may kamatagla ko. Saan? Nakita ka lang, isong inasidgan ka. Takayat ka kasarita. May ipapanitian niya. Ni bakit mo Nagkita kami. Ay, jak malagip na paano na ijay. Medyo nabayagay. Kit, nagawit ka ni Jibalayaw. Kuha pare. Hindi mo ko na di ka pa nagawit ni Jibalayaw. Pagkiginam ngay. Mabit lang nga pare. Asikaswak dagito ilakok. Agsakit pa iti anak mi, auntie. Diyak amo no sa dino ti pangsapulak kanila kay ko. Diyak makatrabaho, auntie. Jak amo no sa dino ti ayan nila kay mo. Tulungan da ko, ma. Naski na maipagas ko ti anak mi. Apay, awan la ka din ti sabali apagutangam. Da kami pa'y mat ti umay mo dawatan. Sa anak nga umay dumawat, auntie. Umayak umutang. Bayadak tumutlaang. Wano nila kay kutag bayad. Ay na, kasano ang makabayad? Kit ko nam nga awan. Sige nga, Rodanti. Inak umutang ka dagiti kabagyak. Una, adumat ti kakabagyam dita. Saan laada kami ti umay mo reng-reng-rengan? Papapanamaya si ka, Miguel. Apay abinaybay am ti pamilyam. Agkarasubli dito'y di asawam. Hay, marengrengak. Dito'y ti umay napagutangan iti kwarta. Ala, itadyulangan kan kuha na dayto isang agasot. No agsublipay. Sa nga gasot? Apay, umanay dayto'y apagpadoktor na ijay anak yaw. Adda nga minti. Ti anya. Adda sa bali a pamilyak. Anya. Nagloko kan, Miguel. Tanaaramid mo ti kasta. Kayat mo asawan. At sa bali nga asawam. Wan ante. Kat isu ti ay ayatak. Kat kasanon dalor na. Jay anak yo. Bye-bye am kadilat taydan.
At damot ng anak mi kan ni Vivian, ante. Ita, ilumlum mga ni Lorna. Gapo taaddan Vivian mo, kasta ka de. Maawatan da ko, ma. Ay, diyan mo! Basta di na kami iramraman iti day takalukwam. Kunak man no nakasingsingpet ka tao, tasaan ka matagtagari. Gayam at damat kalukwan apalimod mo! Nagkita kami ko ni Pare Miguel. Kaya't ko na naasublan nak. Ngem saan ba na nagsubsubli? Anya? Ay, talagang salik-liklikan nak ah. No kasta. Ang dalaang dito asidag ni Miguel. Ay, okay Lorna. Diyan ka mo ano apay asaan nga gawa, Wade? Apay nga tangay. Ay, day tati diyan ka mo, Mare. No kaano pa'y nga dan anak mi. Ay, narigat mo't apilitan no di naman kayat, Mare. Ngam di kagdanag, tadi na kay baybayan ti Diyos. Agkamang kakankuha na. Sigurado atulungan na ka. Hello. Mami, kumusta ka dito Pilipinas? Nakita mo't dagiti impos ko pictures ko kadagiti gagayam ko. San ka di? Wan mami, nagraragsak kayo. Nag-like ak ijay. Adapay comment ko Kat si kagay bat. Apay nakaring ka pa'y laang. Diyak ngamin makaturog, aging gaasaan kayo ang makasarita. Unay kat na ito yung anak ko na ya. Di nakpakadanagan. Napintas ti kasasaad ko dito eh. Uray nagmaymay sa aklaan. Kasta ti kayat ko amang akanayon, mami. Tapno na talgadlat tatiriknak dito'y abroad. Ay basta, di mo baybay antibagim ditawan. Dahil tasalunat mo launay. Wan mami, kanayon nak nga vitamins. Very good, anak ko. Tatang, nakadanon tan diti taltalon mo. Itala ang manan ang nakapanak dito'y alugar. Manipod idi nagsakitak. Di mon pakadanagan day tatang. At daak mo ta mga sikaso diti talon mo Maasyanak kan ka, barok. Tanyog ubingam ti panagtrabaho iti daga. Saan ka pa yun ang nag-eskwela gapo iti dayta? Anya ngay nga rod tatang. Suportaran kayo latta. Ala, agtugaw tamampay. Tada ipudnokan ka. Anya nga minday tatang. Anak ko. Ada kamsat mo. Iti sabali nga ina. Anya? Pangasim ko matatang. Di nakrabagan iti kasta. Puno ti bagbagak, Rodi. Nalabit. Akatawunam siguro na. Marivik tinagan na. Anya? Kat sa dinungardayan na ita. Awanan ti damag ko. Basol ko. Basol ko. Di ka kumamat agsaw iti kasta, tatang. Binaybay ak ida nga gina. Ta pinili kayaw. Kat ita, nalaos ti panagbabawe kiti inaramid ko. Kat dinusan ak ti apo. Gapo iti kasta nga inaramid ko. Ala, huston tatang. Di mon pabasulin ti bagim. Mariknak ti panangdusa kanyak ti Diyos. Nabayag apanawen ti panagsakit ko. Agingga,
Asahan ako na makakita. Kat kimapsot ako na. Kat ita, di akong makapagtrabaho. Tatang, anya nga rod ti kahit mga ramida kita. Anak ko, mabaling ka de. Abiro kam ti kamsat mo. Ngam, sa dinong ay ti pang sapulak kan ko na. Anak ko, sa bagay, amok, kagurgura na, gapu iti inaramid ko ide. Nakalagayam dito balay o paray. Uwan pare, sa anak ko na makarwar, nuawan kaduak. Di ka na mabisbisitan ka puta. Dumot ti asasikas paray. Pinayaban ka pare, tada na patag-abanag, akayat kung ibagakan ka. Anya day ta paray. Malagip mo pa'y kade, dagiti aginak a pinanawak ide. Muwen. No ni Lorna malagip ko. Agam, yanak yun, tijak mo tinagan na. Ni Maribek, malagip ko, taiso ti impanagan miidikan kuana. Jak amo no sa dino ti ayan daytan. Tay ti panagsarita mi iday, kat kunana nga umadayaw. Kasano nga men, nagado dagiti mangmangagday di apamerde dito lugar tayaw. Sa dino nga ta ti ayan daitan. Agure ka, apay birbiro kumatan ida paray. Kaya't kukuma, ti dumawat iti pamakawan kadakwada nga agina. Amok, nga do dagiti nagkuranga kadakwada. Ay, apay nga ben, nga itala na amiris mo day taparay. No hindi pa'y napigsa ka, kaya't binirok mo kumaidan. Nirohudi ti mang birok kadakwada, pare. Amuna ka din, ti may papan, iti mo na pamilyam. Impudno kun kan kuana, pare. Ay, nasayat ang araw. Nas kan ang makasaritak, kan makitak ida. Sakbay ang mapukawak, dito rabaw ti daga. Apay, abiro kempay ladagiti agina. Gapo, tapasat ida ti biyag ko, ante. Sa dinong ay ti pangbiro kam kadakwada. Nalakalaangan nga ramiden dayta. Ay, sa anak amamate. Nas ka na makitak ida, ante. Tapnoan niya. Di ka mabaen ngagpakita kadakwada. Kalpasan abinaybay am ida. Isuanas ka na makitak ida. Tapno dumawatak iti pamakawan. Numapakawan da ka pa'y Nadagsan ti basol mo kadakwada. Iso apanag kunak. Saan da ka ang mapakawan? Saan ka kumamat ng agsaw iti kasta? Tapno sa anak ang mapukawan iti namnama, ante. Saan kan amang namnama? Hello, anak? Iso nga'y mawagak, mami. Ta ipakaamukan ka na aprobaran di panagawid ko dita Pilipinas. Ay na, hindi pa'y lapad pa da anak ti panagawid mo, anak ko. Ay, umay kanto sabta ni airport. Ha? Adayo ti airport, mami. Saan mo nakabaalan ti agbiyahe? Ay, hindi mo ko na anti kasta. Kabaulak pa'y. Saanan? Diyak kayat amabanog ka. Asino kumati sa bala amang sabat kan kano sana siyak. Di siyak tulaangan ti dumanon di tabalay. Anda ka di sa bala amang sabat kan ka. Awan, mami. Asino kumangay kat si kalaang mati pamilya? Nala, makamo ka nga ron. Nagkita tamatlangan, Rudy. Wen nga rod. Agkaruprupa tagayam at talaga. Ibagbagada nga mi nakarupro pa ka talaga ni Tatang. Agyaman na kadagiti pictures ni tata nga impakitang kanyak, ah. Awanan yaman na.
Daytoy apanagawid ko, kasaritak ni mami, maipapan ka ni tatang. Maaramid mo dayta? Katwan Nupay tunggal da kamatat ni tatang kankwana, masukatan timod na. Saanan ngagsasao. Kaya tasawan dayta. Di na pa'y napakawan ni tatang. Wan nga rod. Katsi ka, napakawan mo ka din ni tatang? Apay kit tinasaan. Mailiwak mat kankwana. Kat ti planok, umay kami bumisita kan ni mami ijay lugar yung. Ay na, anak ko ay mailiwak unay kan ka. Kasta akmat kan ka, mami. Kung nagtumot kan ka nga may kasabta ni Jay Airport, adugayam ti bagahem. Ay na, nasaya at tasaan ka nga imay mami. Nag-traffic. Ay, sa bagay, jak kayat tinakaro at traffic. Sana bale, tanda akon. Mabayagtan nga agkadwa, mami. Iso da ito tiladawan mi kini Marivic, tatang. Ne, agkaruprupa kayo gayam, Rudy. Day tamat ti ko nana. Nagabrod gayam. Nabayag ka no ija abroad, tatang. Binirok ko, babay ni ti social media. Iti damo, in-chat ko. Ngam di nakrin-replyan, tatang. Ngam di niyam amok ti bagikan ko, ana. Di tan nag-chat kami. Imbagam ka de, akayat ko makita. Padasam na kano pa akasarita ni mami na. Tapno, isodan adwa to umay dito eh. Ay, Ne, ape nagsinnahay ka, tatang. jak amo. Tati pa nagriknak. Saan nakpailaang napakawan ti inana. Sino dyan kinasarita mo dyan telepono? Tauray kalarim mo, ari. Kwa, mami. Boyfriend mo ka di? Boses mo ti lalaki day jay. Panagkunak, iso ti boyfriend mo. Ape di mo yung maamo kanyak. Saan, mami? Saan ko a boyfriend day jay? Ni Rudy timawag. Sino a Rudy? Kabsat ko iti ama, mami. Aniya? Nagkuna nga dakabsat mo iti ama? At dakadilimlimod mo kanyak? Kabayatan nga dak iti abroad. Kinontak nak, mami. Kat, imbaga Awan kabsat mo! Mami, kaya't Agtal na ka, Marivic! Nabayagan anatay ti amam, tandaanam dayta. Mami. Pinanawan na talatan, binaybayan na ta. Syakla ang tinangbyag kan ka nga ultimo kabagyan na, saan na ta tinulungan na pulos. Ita, anya ti kayat na kan ka, dayta kwartam. Bero kan na kaitan ta nakapsutan. Awan karbangan na kan ka. Saan kayo kumamat nga agsao iti kasta, mami? Jak mapakawan day ja tao. Tapara kanyak, nabayagan anatay. Rudy, siyak lang tinakaumay. Pasensya kan. Talaga adyak makonvince ni mami. Kasta ka di? Nasakit pa ang tinakam na ni tatang. Imaya ko na. Takayat ko ang makita ni tatang. Nabayag na kanyor orayan ni tatang. Katagyaman aktay may nagsinabat dito'y terminal. Adayo gayam to'y lugar yun. Nalaos ti pa nagbabawe. Anang ibati kada kayo ide. Numay sublikla ang kumati na palabas. Saan kayo kuman a pinanawan? Dep-depaak tinalaos a babawek. Tatang, adda akon dito'y sangwanan nyo. Pakawanan na kuma. Nabayag a panawan ti panagsagabak. Gapo iti inaramid ko kada kayong agina. Napakawan kayon, tatang. Agyamanak. Katsapay ko ma. Tadumtang tumat ti panawan. Amapakawan nak ti inam. Nagkita kayo ni iti amam? Wan, mami. Sapsapulan na ka.
Mami, diyo ka di mapakawan ni tatang? Ado dagiti nagkurangan na kadata. Ngam saan mo't amabalin aguraan talatan nga agnanayon. Agyaman talaangan, mami. Tainik kan na ta ni Apo Diyos iti nasaya at abiyag. Idinto ta nagsaksakit, kan nagrigrig at gayam ni tatang. Sige. Pasensya ka ni ti reaksyon ko iti napalapas. Maawatam ko mamatirignak. Hanggang di ka madanagan. Aklo na konti amin. No, kasta ti pakaragsakam nga ramiden. Suportaran ka, anak ko. Ti makuna a Kristiyano, amuna ti mamakawan. Mamakawan ka, tapno pakawanin na kamo ti Diyos, iti nagbasbasulam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tinkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.